Ah, tu dah berhenti, Pak. Ah, tu berhenti. Iya, panitia dah. Ini kawan, ini kawan. Salah, salah, salah. Ini kan minum TS, TS. Ini jo. Oh, ya, wih. Kapayo tu di kuda nak. Susah. Apa kau kode teng tak? Ambo siko nonton, ambo sudah makan tu, apa? Ambo cuci duit tadi. Ambo cuci duit. Dak, nyo memang ahli kopi. Dak di ma jo daerah lah, kalau kopi goreng ni memang iyo, dak lamo. Urang kodai gitu, lain macam. Dak, ayam jatuh tinggi, bae. Hah? Tan sakik dulu. Anak ma, Cik, cuman dia? Jok tinggi. Oh, ini sama bang. Ndak. Itu ndak. Ini wah, waktu aku tadi mah. Ado 10 tahun lah jawi tu, kan. Keluar, cik, ndak dah. Kan lah masuak 87 ni, Lukman. Botong, di pangkua tu sakali. Ruang. Di Ruang. Ya, ya, betul. Banyak di dalam. Ini tahu gitu. Woi. Ka rumah rancak lah. Oh. Yang tu lebih acuh. Maka dulu, yang tu tak bisa dong ngaji ni. Bang Iwan, wah. Tigonyo betul dah. Panjang, panjang, eh.